Nyob zoo na, nyob zoo rau lub me sij hawm sawv ntxov rau cov saib txhua txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces twb yog lub 3 hlis ntuj vas thib 6 rau hnub no kiag 2025 li ntawd na. Ces tag kis no sawv ntxov ntxov thaum lub sij hawm 3 moos ces kuv txiv kuj sawv pais xa qhov lawm na yom. Ces kuv tus me tub los kuj pais txhom ntses li ntawd thiab ces tshuav kuv ib leeg xwb ces kuv txiv ib leeg pais xa qhov thiab kuv ho nyob pem tsev no. Es leej twg ho muaj qhov no los kuv thiaj tau pais yuav qhov li ntawd no na yom. Ces kuv kuj yuav sawv ntxov los ua kuv cov hauj lwm sawv ntxov li ntawd na. Kuv tus me tub thiab kuv tus me txiv nkawd tsis nyob lawm ces kuv yuav tau ua kuv txoj hauj lwm thiab ua nkawd txoj tib si li ntawd na. Es kuv lam muab tsom tsom ua hauj lwm sawv ntxov rau peb sawv daws saib os. Kuv yuav sawv los mus pub kuv tej qaib tej npua los yog hais tias kuv yuav los mus tsuav kav tsawb rau nyuj noj ua hauj lwm sawv ntxov li ntawd na. Ua ntej no ces kuv twb los pub kuv cov qaib tag lawm yom, ib co ces qaib thiab os twb noj qhauv tag twb pes ua si tas lawm. Tiag tiag mas kuv cov qaib coob heev, kuv cov qaib coob tab sis mas cia li los ib phaum nyag no mob ces kuv mas niam muab muab tshuaj los tsis zoo li yom, ces kuv cov qaib tuag tag ces tshuav peb tug li no xwb thiab tshuav cov os. Os ces twb noj noj kuv muab nplej pub xwb ces noj nplej tag twb mus si pog nram no tag no. Kuv tus maum npua los twb ib plab me nyuam twb pib tuaj kab mis yog xya me nyuam li thiab na. Ces tam sim no kuv yuav mus tsuav kav tsawb rau kuv ob tug nyuj tom no noj. Sawv ntxov txhua txhua hnub ces yog kuv tus me tub thiab kuv tus txiv nkawd nyob no ces ib leeg sawv los ua ib txoj yom, tshuav kuv ib leeg xwb ces kuv yuav los mus tsuav kav tsawb na. Nej cov nyiam nyiam tu nyuj saib hais tias lub caij ntuj qhua no peb sawv daws pub nyuj seb ho nyuj ho noj dab tsi li ntawd thiaj pab tau rau lub caij ntuj qhua no na yom. Zaub ces wb muaj ntau ntau kawg li tab sis los nag no ces tsis tau los nag ces zaub tsis hlav na yom. Kuv qhov chaw tsuav kav tsawb mas hub tev kav tsawb pwg lug li no. Ces tshuav yav loj no muaj ob peb yam nyob rau tod thiab. Ua cas koj muab nkuaj tsoo puas tag li na, koj tsis xav tawm xwb los? Txhob puab tiag tiag. Nag hmo ces nag hmo thaum sawv ntxov no yom ces lawv kuj cab lawv cov nyuj tuaj mus sib nraus, yog kuv tus me tub nkawd kuj tsis nyob ces nws tsoo nkuaj ces nws twb tsoo tus lam sub tag no poob, kuv twb muab kho ntsia rau cas hmo no nws tsis rov qab tsoo tag nrho ob tug no poob tag li. No mas yog nws tsis tawm, tawm los mas tseem khiav mus sib nraus li os. No yog kuv tus me tub yau tus nyuj sib nraus nyob hauv nkuaj. Txhob puab tas npaum koj li koj na. Nkuaj tsoo puas tag li os. Es kuv yuav mus tsuav cov kav tsawb tom no thiab tsuav cov no rau nyuj noj. Tsis nyob ces tsis cab mus sib nraus no yom, nyuj sib nraus no ces pom kiag cov tuaj ces ua loj ua lug li tsoo nkuaj, yuav tawm pais sib nraus li ntawd li paub tiag tiag. Sis mas peb los kuj khwv khwv yuav yuav qos thiab ces peb tsis khoom mus xawb zaub yom, yog khoom no ces mus xawb tej niag tauj khaub rhuab xawb kuj muaj me ntsis zaub tab sis mas tiag tiag ces peb yuav qos ces peb tsis khoom pais peb tsuav kav tsawb rau noj ntawd yom, ces tus nyuj kuj yuag no ces tus tub nkawd ho tsis nyob ces tsis coj mus sib nraus ces ua yuav kuv tsis tau tuaj xauj ces tsoo nkuaj puas tag li. Koj txhob puab dhau os. Khiav dub tiag tiag. Tus me tub tus nyuj no ces nws kuj txawj nrau kawg li thiab os, nrau ces txhua zaum ces nrau kom yeej nkaus xwb yom. Tab sis mas peb yuav qos ces caij ntuj qhua thiab ces tsis khoom mus xawb zaub rau noj li. Nyob peb zos no xwb ces tsis muaj neeg kam tso lawv cov nyuj nrau peb tus no li, ces tsis coj mus sib nraus li na. Kuv los mus tsuav kav tsawb rau noj tso. No ces kuv kuj los muab ob yam kav tsawb no txiav ces kuv muab coj mus tsuav nyuj noj. Kuv qhov chaw tev kav tsawb no mas ua yuav tev tsawb pwg lug li na. Kuj tau muab phua ob sab li no thiaj tsuav laib na. Yog Cov kheej no ces kuj tuav tsis laib no na yom. Thiab kom ntuj tshav tshav tso mam li muab cov niag dawb no xua coj tsis hlawv na. Mas loj kawg li yom. Loj cuag kav tsawb liab no ces loj mus. Nyob teb chaws no tseem muaj kav tsawb, muaj tsawb ntau ntau kawg na ces lub caij ntuj khua no ces mus txiav tsawb los kub nyuj na. Nyob twj tau pliag. Phua laib tag li no ces mam ho coj pais tsuav na. Cov kav tsawb no ces kuv kuj muab phua tau ib yam li no yom, ces nws mos mos dawb paug. Nyob rau peb teb chaws Nplog no ces tsawb tseem ntau ntau kawg li. Tsawb ces koj nkag pais pem tej hav zoov xwb ces hav tsawb nkaus. Tam sim no ces kuv yuav nqa cov kav tsawb no coj pais tso tom no ces kuv mam li muab tsuav na. Kuv tsuav coj pub nyuj, kuv mam li tso nej saib seb nyuj puas noj qab li cas thiab na. Tam sim no ces kuv kuj nqa kav tsawb los rau qhov no tas lawm na yom, ces kuv kuj yuav muab kuv cov kav tsawb los mus tsuav na. Xab maim no ces tha xab maim tiag tiag li na yom. Koj tseem tu ib co qaib, ib co npua, ib co os, ib co nyuj los siv cav tsuav kav tsawb xwb ces tsuav yooj yooj yim kawg li. Ces peb los tsuav kav tsawb ua ke na. No ces siv cov tsuav ces tsuav lawm yooj yim kawg na. Tsuav tau kav tsawb mov dawb zoo nkauj tiag tiag. Npua los tuaj tsuav li no xwb ces yeej pub laib li na. Tseg qho me mov no coj pem pub npua. Cov thaum ub mas tsuav kav tsawb es kom txaus pub li ob tug nyuj no mas tsheej tag kis, tsuav pub npua xwb twb tsuav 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 tsheej tag kis yom. Xab maim no ces siv cav tsuav ces tsuav saib kawg, saib pliag xwb ces ntau tsis tuaj ntsa luj li yom. Tus no ces ho kaw hauv nkuaj no ces nws tsuav ob phiab rau noj yom, tus nrad no ces yog hais tias nws ho noj noj quav nyab thiab na yom, yog nws, yog peb txhob maj yuav qhov khoom no ces kuj pub ob phiab ob phiab thiab kuj pub kom tsau ib yam, tab sis tus nrad ces nws ho noj quav nyab ces kuv tsuav ib phiab no coj pem pub rau tus nrad ces kuv ho muab ob phiab coj los pub rau tus no li ntawd na. Kav tsawb kuv tsuav ces yooj yim no xwb yom, tsuav ib pliag zog xwb ces twb laib na. Tus no ces nws noj kav tsawb tshaj plaws na, tab sis mas nws cov, nws tus nyuj loj loj tab sis peb muab tso ntawm maum ces nws thiaj yuag yuag li no. Mas nyiam nyiam noj kav tsawb tshaj plaws tus no. Tus no ces lam muab coj los pub pub dai dai li no kom uas txog lub caij muaj muaj zaub ces wb yuav muab coj los pub na. Yuag yuag xwb, txhob yuag yuag no loj loj kawg. Twb pom pom tas ho pom pob txha ntsag tas li. Tus loj no mas kheev noj tshaj plaws. Nws loj loj ces nws yeej noj ntau tshaj cov me thiab os. Tau ho lam muab tej niag nyuj no coj los dai dai los yuav tau dai na. Thaum koj txom txom nyem koj tsis muaj ib kis nyiaj siv hlo li na yom, ces yus yuav pais txais nyiaj los yog yus muaj ib qho chaw siv nyiaj li cas, yus kuj tias yus tshuav ib ob tug tsiaj thiab es ho qiv txais ua ntej tso. Yus muag tau tsiaj no ces yus mam ho ntxiv rov qab rau lawv los yog hais tias yus mam muab tsiaj rau lawv no mas yom, ces lawv thiaj kam qiv nyiaj rau yus na. Xab maim no peb cov txom txom nyem no ces yog tsis ua li no ces koj pais qiv tsis tau nyiaj li na. Tus neeg twg yuav qiv nyiaj rau koj ces yeej yog tus ntawd ces yeej yog muaj lub siab dawb siab zoo tiag tiag luag thiaj qiv rau koj ib pliag me me qiv tes li ntawd na yom. Kuj txom txom nyem nyiam ces yuav tau khwv khwv na, leej twg tsis khwv ces yeej zoo ib yam kuv hais no na yom. Ces thiaj pheej lam dai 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 li no lawm, tsis dai li no ces thaum cas pes yuav siv nyiaj ces tsis tau nyiaj siv na yom. Wb tus phau nyuj txho txho no ces wb twb, wb tus heev nyuj no mas yom, wb tus heev nyuj txho no ces wb twb yuav los yog 22 lab kiag na, wb yuav los ntau maum na. Ces kuj yog pw nyiaj ntau kawg rau hauv thiab mas yom. Tus no los yuav los 22 lab ho tus tom nkuaj tod los wb kuj yuav los yog ua nyuj sib nraus na yom, ces kuj yog 20 tawm lab li ntawd thiab na. Ces nej sim xav seb yog tias muab laij ob niag nyuj no xwb na yom, ces nws twb nyob rau 40 tawm lab nyiaj nyob rau hauv. Yog tias koj, tus no ces kuv muab kab tias yog koj pub laib rau rau kheej lam los ces tej zaum nyiaj tsis poob rau ntawd 25 lab ntawd yom, tus nqi yuav muag na. Ho yog tias tej xyoo nyuj zoo zoo nqi no koj pub rau rau no tseem tau 30 lab na tus no na. Ho tus tom no no ces kuj muaj nyuj sib nraus yom, ces lawv kuj yeej muab siab tsem tsawv thiab, tab sis mas kuv tus tub kuj tsis tau kam na. Ces kuv ho yuav mus saib rau tus tom nkuaj no kav tsawb li ntawd na. Tam sim no ces coj peb los saib rau tus me tub tus nyuj sib nraus no kav tsawb no. Ob tug kub mas loj kawg li thiab. Tsis muaj zaub xyaw li os. Yog tias txhob khwv khwv yuav qos no mus xawb no kuj muaj me ntsis tauj kub rhuab tej ntawd xyaw thiab, tab sis mas yog yuav qos ces tsis muaj sij hawm ces lam noj kav tsawb. Kuv tus me tub ces tus me tub yau ces nws nyiam nyiam nyuj sib nraus heev yom, ces yeej dai rawv ib tug li no. Nyuj yoo tshaib tos xwb los yeej yoo nyuj nyob tos zaub rov qab hlav mam noj dua. Ua txiv neej Hmoob ces tsis muaj ib tug tias yuav tsis nyiam yom. Tsis nyiam nyuj sib nraus ces yeej nyiam qaib sib ncaws, tsis nyiam tej nyuj sib nraus qaib sib ncaws no ces yeej nyiam tham hluas nkauj no li ntawd na yom, ces ib leeg yeej nyiam ib yam ces tej me nyuam nyiam li cas ces yuav tau maj mam yoog yoog lawv sib yoog sib yoog pais li ntawd na. Tag kis no sawv ntxov ces kuv kuj los tsom tsom kuv cov nyuj noj zaub no na. Noj kav tsawb xwb tsis yog noj zaub na. Kuv yuav los tsom kuv tej me txiv taub ntoo los kuv tej zaub tej. Kuv cog txiv taub ntoo rau qhov no yom, ces kuv tsis paub hais tias xyov yog cas cog tsob twg los zoo nkaus li tawg tawg paj no, kuv tsob txiv xwb tsis yog tsob niam ntshe tau rov qab muab ntov pov tseg dua mas cog dua tshiab cas na. Tsob no loj loj kawg li os, loj siab siab tab sis mas taub ntoo zoo tiag tiag, cog tej no xwb. Tej no ces kuj yog kuv yawm av los cog tshuaj rau qaib tej ntawd yom, tab sis zoo kawg. Kuv lub vaj zaub thaum ntawd mos mos ib ces zaum no twb qoos noob tag, zaub twb ua noob tas li no. Cov zaub iab no mas mos nyoos, kuv kuj de zaub iab qhov no los hau noj, hau zaub tsuag noj tshais noj hmo li ntawd na. Tab tom txiav laib cov ntoo zaub rau qhov no. Kuv cov taub ntoo zoo kawg li lawm, taub ntoo no. Tab sis mas tsis yog maum yog txiv nkaus ces ntshe tsis tau noj thiab. Xyov cov no es tawg paj no xwb mas txawm li yus pom los mas nws tsis laib noj yom. Tshuav ob tsob no kuj tsis tau pom tawg paj seb puas yog niam taub ntoo li lawv hais na. Ob tsob no mas pham pham loj kawg li. Tab sis mas nws tawg tawg paj no ces ntshe yog tsob txiv xwb ntshe tsis laib noj no. Kuv lam muab cia seb nws puas txi tsis txi ces ob tsob no ces kawg ntov pov tseg li na. Av muaj ntau ntau kawg li os, yog yus tub nkeeg yus nquag mas ua nws tau vaj tau tsev yom no. Tsob no los kuj tawg tawg paj no ces ntshe tej zaum yog tsob txiv thiab. Kuv kuj cog ntau ntau tsob kawg. Kuv tseem cia siab tos ob tsob tom no seb nws puas yog niam taub ntoo thiab txiv puas laib noj na. Ub, kuv tej kua txob mas ua cov zaub zoo dhau yom. Txi txiv liab vog tab sis mas nyob av no xwb. Yog tau nquag tsis nquag ces txhua tsav txhua yam kim kim kawg yuav tsis tau noj na. Cov taub ntoo qhov no zoo kawg li cas xiam rau qhov tias tseem tawg tawg paj no ntshe yog txiv taub ntoo ces tsis yog niam taub ntoo ces ntshe tsis tau noj thiab. Tej av no zoo zoo kawg, lam tau lam cog rau xwb yeej zoo kawg, yog yus tsis khoom yus ua tsis tau yom. Ces no ces zaub dua tag lawm ces tos cov no, kuv xav muab cov no cia ua noob no yom, ces kuv muab cov no hlais noob tag no kuv mam rov qab tseb dua seb puas zoo. No yog kuv ob lub dab dos. Ub, no kuv nyuam qhuav cog no yom. Qhov no ces cog ces pib ciaj li no. Dos mas kim tiag tiag, kuv yub taub ntoo tej no ces tuaj mos nyoos ob tsob no kuv tsis muab coj cog thiab. Kuv sawv los ua kuv tej hauj lwm no ces ua ib tag kis ib tag kis li os no. Qhov no ces kuv nyuam qhuav cog tshiab rau. Tam no ces kuv los tsom tsom kuv cov me nws suav los tej me dos zaub txhwb na. Twb tab tom ua ib co zaub txhwb thiab cov dos ciaj zom zaws li no. Ob hnub tas los ntawd ces kuv kuj mus yuav yuav qos yom, ces kuv kuj tsis tau los npaj ua, ces kuj yog hais tias cov zaub txhwb laus zog no mas yom, es kuv thiaj rov qab pais nug zaub txhwb nram tab laj seb pom kim no yuav ib qho coj los noj no ua ib qho me me ob tsob xwb ces twb 5000 dua thiab. Tsis tau na no ces kuv thiaj rov qab los yuav kiag noob los ua dua. Ces twb rov qab tuaj mov nyoos li no na. Kuv coj dos tag nrho rau yom. Lwm suav mas txi txib kawg dawb vog xwb lwm suav. Nyuj los ces kuv tsis nyob, nyuj muab tsuj tsuj nws taw mas hle hlo thiab. Tuaj mos kawg li na. Thaum koj ua tau no ces kuj tsis noj npaum li cas thiab yom, koj ua tsis tau no ces zoo nkaus koj pheej pais yuav noj tas li hauv lub tab laj xwb no ces yus khaws tsis tau nyiaj cia lawm. Nej leej twg muaj av nws tau vaj tog tsev ces lam ua li no lam noj na. Txij li thaum lub sij hawm ua zaub ua dos zaub txhwb los tas no ces kuj yog paj yav tau ib qho nyiaj tias tsis mus yuav dos yuav zaub txhwb nram tab laj yom. Lwm suav cog tej no txi txi tej no, txi pawg lug cuag no. Zaub txhwb mas tuaj yub mos cuaj cuam mos kawg li. Lub caij no tsis tshua txawj ua zaub tsis tau noj yom, tsis ua. Cov no kuv cog cov lwm suav loj txi txi kawg. Lwm suav no nws tsis tshua xaiv av yom, tshuaj rau qaib los mos nyoos, tsis mus yuav tshuaj rau qaib nram tab laj. Tshuaj rau qaib nram tab laj ces ib pob 10,000 ntawd li thiab na. Tsis ces twb pib loj no lawm. Lwm suav mas txi zoo nkauj tiag tiag, nej ntsia tsob no. Kuv lam muab cog rau dig tej no kuv twb tsis rau chiv li na es xam maj txi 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 zoo nkauj tiag li os. Lawv kuv coj nej mus ncig ncig saib kab tsib no yom. Es yog tias cog lub ntsis xwb no ces cov kaum kab tsib tuaj me me li no na. No ces ywg dej tas li os, cog caij ntuj qhua no tsis ywg dej ces cov niag kab ntus rws muab noj tag yom. No ces cog lub ntsis ces tuaj cov kaum me me no tsis pham na. Kab tsib twb tuaj kaum ntsuag no. Ces kuv coj los saib rau cov kuv cia li txiav kiag tus kab tsib cov uas yam yus noj noj no coj los cog tuaj cov kaum pam phav kawg nkaus li os. Cov kaum ces pam phav liab ploog xwb. Cov no ces kuv cia li txiav kiag tus kab tsib coj los cog no. Ub, fab fab ntsuab vog li os, yuav tau tuaj es no dob thiab ne. Kab tsib zoo zoo kawg li os, tej no ces tsis ua xwb ua hnub twg ces tau noj hnub ntawd yom. Wb tej av tau vaj tau tsev nws kuj dav dav thiab mas tab sis mas yog wb khib khib nyuj khib twm tsis tshua zoo cog no mas yom, koj cog ces xov ces nyuj twm nyiam noj ces tsis laib. Ces kuv thiaj coj tuaj cog puag tom no. Pham thiab zoo nkauj kawg li kab tsib. Lawv kuv cog tau ib tsob niag txiv nkhaus taw qhov no es nws tsis txi li na yom. Nws tawg paj tawg pab ces nws tsis txi kiag li. Tsam nej saib nws tawg paj tas ces nws cia li qhuav tas no. Ces kuv kuj pom lawv qhaus qhaus xab nas ib co dab tsi ne, ib co tshuaj es, kuv kuj pom lawv qhaus qhaus xab nas ib co tshuaj tias coj los ywg rau txi txi no na yom, ces kuv kuj xav kom kuv tsob txiv no txi. Ces kuv kuj xa tau ib taub tshuaj yog 4 xees 65 phav, kim kawg li taub tshuaj no coj los ywg tas los tsis laib li. Cov niag txiv nkhaus taw no ces swb kiag cog lub noob es mam tuaj yom, koj mus yuav lawv tej no cog, kuv pom lawv tej cog mas txi txi kawg nkaus tab sis kuv cog ces tsis txi li. Tawg paj ces tawg paj ntau tshaj plaws npaum nkaus li no na, tab sis mas tsis txi hlo, tawg paj tas ces qhuav tas zeeg poob tag li ntawd ces tsis tau noj. Ces tag kis no sawv ntxov ces kuv ho coj peb los ua ua hauj lwm thiab ncig saib kuv tej nyuag kab tsib los tej nyuag txiv qaus li no na. Nyob zoo, mam li sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog lub sij hawm tshiab na.